Kaya asuk kebang lukurok tak sejurat tengoi maya ko. Tini omon lai bumawo pila je asuk kebang. Seng kami am sai ba sini komolong hai kila hai nene omor po hai o kai pasi seng 1,500 jona hengke blai coba kotor tengoi mana. Kintu 3,000 kilometer hacalo tangoi si tini sini Tiprasani bagoi dofani bagoi deliwo 1,500 jona moto khorang tisawai ne. Tamane blai sini Tiprasani tabok thansani je mari nokjang mani omone phainai salo bububagra netrite sing daitini sini yok samani manai omo sing bisas khayo bubagrani netrite agio sing nokha gobangma lukurok mislit khaijagoi dofa oroi poroi ngoi 70 bosol jorate sing thansa ngani bagoi chat satok jagoi phaimani pheba tabok sing right train nirok jotun saimane tini oro diliwo thangnai hunai tren ka khangge diliwo nu sognai phia diliwo thangnai hi tren kamani si kolkata thangmani bengaluru thangmani os kaja khangke sogyagnai phia ba tini new bobagrani netrite je lama o jaga nu sognai chini bobagra je jaga chini Tiprasano tlangoi phioknani musu a jaga nu sogine nge chini takhum phusan je nai tongnai brongno ni tamko ini singoro chini volunteer ba chini soinik rona chung phainai phego abo chung jotro saimano chung taklai chung balai borok kobang kha chung saimano khajanu porongnai jotro khatong laijak o kasin history ngai jotro saimano chung Ipft party rok 2009 hoite chung bisi burumung thango kintu taklai hai kabang chung thangmayako taklai chung combine joint movement chung phaika Tipra mothata Ipft tei je like minded organization NGOs prob tongbayo tei bang khanaka kabang machin siklarok je baire porai tongnai Dehradun dini Delhi Bangalore ro pagno prob khainai abo chung khanaka je taklai belai khane chung tongthomani sal chung saimano chung jotto tin borok budikma bosor abo nai tongmani chung thansa khlaigai khabaksa khlaigai chung chini man thane chung salainai abo chung nahrmani taklai chung o jinis chung mankha jotto sarati bang borok khatung laijak chin netarok khatung laijak te chin siklarok jotto khatung laijak ang khakago chini Delhi government central government mawan sognai ma khakanai chung busuk bosor chin Tiprasarok je praibung tongmani chini man thane mayang tongmani chini voice strong yang tongmani tabo chin voice strong nai tabo chung khanaka che oro chin parliament 29 ising chainai o parliament ni kacharo jungte bichin voice no raise khainai ang khakawo bone bagui jotto sarati borok Tiprasarok tonglaijak srangraijak teibang koinai je thangpro jotto jung thansaklai ma thalainai jung saimano omochini chba jino movement ar jung sacrifice ma khainai cost to ma lainai oni bagui ang jotto chini volunteer ba chini sipai rokno ba chini sikla sikbi rokno ang koinai jane jung jotto ni kaham khlai ma thalainai sacrifice ma khainai isa cost to manai tabo kasang ma jora jung jotto arrange khai tongo jung khobor na hai tong Delhi go ang khakawo o jaga o situation no dalai kasang go jung saimang ka Delhi go abra go jung careful ma tongnai teibu khanaka jung ara dengue rong tong Delhi go abo jung khanaka jung jotto careful khai ma tongnai ang ni je thangnai khana ang thangnai ang pura nai nai aro ang oli sahajak je ani bondhu manda
যে দিল্লি তংনাই রং आं साहजाक बै बोसोर खोनाखा दिनै इफेक्ट दिनै दल नेशनल फेडारेशन फर निउ स्टेट आबार जइन खायनाय आं खोनागौ आं अनेक साहागो दिल्लीआव जे दिनै मानसिया जे आरनि नेता दं दिनै लाइक माइन्डेड अर्गानाइजेशन जे साप्राइ स्टेट साननाय जे स्टेटहुड साननाय आबार जइन खायनाय आबांगै आं खागाव दिनै ताग्रायनि मुभमेन्ट बेलाय हामंनाय पयलेना हामबाय मारनाय महाराष्ट्र दिनै भारत प्रदेश